Tanana sudarma mangluihane kasatian usiran tekap parajana. Tanana kawamahang luihane rikang mresa tilar keni kang alinyok. Hyang Anala Surya Candra Yama Bayu Satya Sira saksianing tribuwana. Marani namaskara Hyang Isa nikanang buana matya satya wacana. Nénten wénten darma sané luih sané ngasorang kasatian. Patut pisan kautsayang antuk parajanané sami. Nénten wénten kawah nglangkungin kawah genah sang seneng linyok. Punika awinannya sampunang linyok. Ida Sang Hyang Agni, Surya, Candra, Yama miwah Bayu. Satya pisan Ida dados saksi jagat tigané. Mangda kabaktinin sakadi Sang Hyang Siwa ring jagaté. Suka padem nuunin satya wacana. Tidak ada amalan kebajikan yang lebih baik yang mampu mengalahkan satya atau kejujuran. Sangat patut diusahakan oleh semua orang. Tidak ada siksa neraka yang melebihi siksa neraka si pembohong. Maka dari itu, janganlah berbohong. Beliau Dewa Agni, Dewa Surya, Dewa Chandra, Dewa Yama, dan Dewa Bayu sangat satya menjadi saksi tiga dunia. Baktilah kepada beliau-beliau itu seperti Sang Hyang Siwa di dunia. Lebih baik mati membela satya wacana atau kejujuran ucapan.